La ville est là, tout près. Son bourdonnement meurt ici, prend la couleur de l'absence. Ici, l'air est différent, acquiert une autre densité. Un espace s'ordonne, naît une géométrie. Des fleurs sont sous les yeux d'autres fleurs. Cimetière. Pierre froide, lisse. Allée sèche. Lieu d'ordre. Ghetto souriant. Monument qu'on dit funéraire. Pierre qu'on dit tombale. Envers d'une ville. Tout un matériel, toute une panoplie d'objets, éléments confus d'un décor hétéroclite, se déploie dans une pesante mise en scène, essaie de nous dire ce qu'aucun mot ne peut dire. Mise en scène où même la négligence et l'abandon semblent apprêtés en vue d'une suprême coquetterie. Théâtre, où la mort joue le rôle de la mort, sous de multiples visages. Masques tous faux, devant un éventuel parterre de vivants. Car ici tout est fait pour le regard, lieu de l'étrange, lieu de l'imaginaire pur. Tout est hommage, tout est souvenir. La diagonale d'une fleur qui griffe tendrement la pierre. Tout est signe d'une lutte contre la fugacité, l'évanescence de l'oubli. Hommage aussi la laideur baroque des fleurs artificielles, de porcelaine peinte. Perles de plastique. Efflorescence de cauchemar. Objet. Traces. Soumises eux-mêmes au temps. C'est la marée de la mort qui doucement dépose sur le lit des tombes les signes d'un achèvement, de ce qui jamais ne sera plus, signe d'une perfection.
Des noms, des dates, des images. Des objets inutiles, seule marque d'une vie. Destin couché, plié. Rides sur la peau rugueuse des pierres. Livre de la vie, livre des possibles, refermé sitôt apparu, et désormais immensément clos. Les croix s'épuisent à nous appeler de loin. Leur morne éloquence tient de la procession pétrifiée. Christ souffrant, capturé en plein vol. Collé sur son support comme un insecte. La pesanteur lui est souffrance. L'homme n'a retenu de toi que cette lourdeur, cette torsion du visage et du corps. Plus que les dates, la photo nous parle d'un être révolu. Les voilà figés, fixés, basculant avant l'heure dans une souriante éternité, à jamais mariés avec la mort. Gauche comme il se doit, apprêté, fignolé, cravaté, ainsi happé par cette mort abstraite. À peine une buée sur une surface lisse. La chambre noire, antichambre de la nuit des temps. Eh oui, les choses passent comme passent les gens. Le livre étalé des cimetières nous enseigne cette insondable banalité, avec la patience et la bonhomie des vieux maîtres. Piètre et irrécusable leçon. Rien à tirer de tout cela. Une parenthèse vite refermée. Le rien se creuse en nous, vertige en nous, au rythme d'une promenade. Vite, il faut le combler. Mis en lieu sûr, une lourde pierre basculée sur eux, les morts n'ont rien à craindre. Que peut craindre la poussière invulnérable? Les enfants veillent d'ailleurs sur eux. Ils ont bonne mine, leur chair a toute l'élégance, tout le frémissement de la santé. Ils jouent à être tristes, mais le visiteur ne sait pas que c'est seulement quand il les regarde. L'instant d'après, les revoilà, narquois et espiègles, s'amusant comme des fous, sautant à bas de leur socle et jouant à cloche-pied. Lutte entre le végétal et la pierre. Rugosité nerveuse des racines, prolifération de la vie, patience têtue de la branche. Que ceux qui n'ont fait que passer lèguent leur poussière aux vagues vivantes sous un soleil d'éternité.
Ami du temps, voici le végétal chez lui, chavirant ce décor pétrifié d'un rêve submergé par l'oubli, mémoire minérale.